solahr kuloak 6. Ni ahi luhwet soumwahu titihwolai. Ma ke rong koasoiepen ni weri ie. Ni ahi luhwet soumwahu Kalahngan en kupwur koaros, me kitail patohwan pwukoa sang sapwellime V6H Radio nan Pohnpei. Mwail nan sapwellime station en soukiset minit 7 oh kuloak 7, minit 53, sipalala kuloak 6. Oh, Nikita, you will never know. Chains no longer hold you here. And if you're free to make a choice, just look toward the west and find a friend. Oh, Nikita, you will never know anything about my home. I'll never know how good it feels to hold you. Nikita, I need you so. Oh, Nikita is the other side of any given line in time. Counting 10 things over in a row. Oh no, Nikita, you'll never know. Kaselehlie maing ko. Ansou kiset I men wiliandi tohn doadoahk en V6AH iangahki nan mweies, oh irail kan koaros me iang wiahda kasdohn V6AH Sign On Theme pahr nekiero, oh wia at tungoal kaping laud ong kupwur koaros me iang utung at tungoal doadoahko. Ma sohte sapwellimamwail utuht, doadoahk wet sohte douluhl pahn kak pweida. A met sansal me pweidahr, oh sapwellimatail Sign On Theme kin patohdo ni menseng koaros, kaskasala lingan en Pohnpei oh tohn Pohnpei unsek. Ansou wet se pahn patohiong nan at tungoal doadoahk en pali keriau, me iei V6AH Sign Off Theme, me pahn kaimwisekihla ehuehu broadcast en V6AH radio station soutik koaros. Oh se men pil ehu peki sapwellimamwail utuht. Pesnes akan de irail akan me kupwurki utungada ni donation de sponsor ong project wet kak mahsenlahng Kenio Abraham, me wia weliepen nan mweies, ni nempen delepwohn 320-7851. De Yamasada Epil, me wia weliepen V6AH, ni nempen delepwohn 320-2296, de 2199. De message do nan nan mweies Facebook page. Met se men patohwanda ekei kisin clip me pahn patohda nan Sign Off Theme video wet. Kumwail enjoy. Nan mweies oh V6AH men patohwan kalipwa kaping ong koaros me utungadahr V6AH Sign On Theme Video Project me kin ritingada V6AH radio station tepdahr ni Nopempe 15, pahr 2023, oh pahn kin ritingada station nan erein pahr akan me pahn patohdo. Pwehki nan mweies oh V6AH onopadahr ong wiawidahn V6AH Sign Off Theme Video me pahn kin ritingedi V6AH radio station ni soutik koaros, nan erein pahr akan me pahn patohdo. Kaping lap pil doke koaros me men iang utungada, sawasada oh wiahda V6AH Sign Off Theme Video Project me kadoakpe pahn tepda ansou keren. Kaping lap tohrohr ong AA Getaway, Genesis Corporation, FSM Development Bank, MedPharm Medical Clinic and Pharmacy, Pohnpei, oh Black Sand Company ong utuht me sansal ni sawas akan me alealdier. Nan mwehi-aso V6AH pil patohwan poakpoaki sawas teikan sang pesnes kan, ohpis kan, oh tohn wehi unsek. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan kupwur koaros, kumwail kapaiada sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei, maing ko, kumwail kalahngan, nan Kauno Pohnpei kaselel mwahu, patohwan nan me soangen tepin sang soang koul raise peren adohr, pei mwo kumwail kan sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Kalahngan sapwellimomwi station, nan sounset minit 46, kalahngan koaros. Mwohn Maro siki. pwehn aramas, me se meseni pweipwei. Kaukauli tuhke ihmwo, mesen aramas I mengete. Pwehki ei men tuhwong uhk kokosoia nan ni pwungatail. Kalahngan en kupwur koaros, me ketin kamwaite sang oh kak kakairada sapwellime V6H Radio, nan Pohnpei, me ketin kamwaite kilang. Kalahngan en kupwur Pohnpei, kaselehlie mwahu patoh, mwahu patohwan. Ira soangen pil lap wet, pwulopwul sang Wonahna, sang Sounkoul, James Prieu, Bibi Wong, provide kan sang sapwellime V6H Radio nan Pohnpei. Maing, ira men sapwellime station en 6H Radio, sapwellime lap wet. Komw mwahngih me komw sohte kak wia ihmw pahn selin lioal de primary lines kan. Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong wiring en ihmw kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiweisang V6AH Radio. Me ketin kapaiada mwehi sang sapwellimamwahu V6AH Radio, elen Pohnpei. Maing ko, kitail mwehi kalahngan en Pohnpei, kaselel mwahu patohwan, me lel pwurodo sang pwihn ko, Aces Pohnpei, pwurehng sang sapwellimamwahu V6AH Radio, elen Pohnpei. Maing ko, ansou me atail station ansou kiset minit 24 pil anahr kuloak 1. Komw mwahngih me sohte ihmw kak kokouda limwahn guy wire kan de sahlmete me kin poudaki tuhkehn lioal kan? Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwuren koaros me kin kapwaiada mwohn sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, kitail patohwan ngilen koul en Pohnpei kaselel, mwahu patohwan limpoak sang sounkoul Jefferson Robert, oh kupwuramwail kan sang sapwellimar V6H Radio, nan Pohnpei. Maing ko, kalahngan sapwellimar station en Saint Philip, 77 oh kuloak 9:43. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong hookup. Sang Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong ukapw en pihl ni tehnpas akan. Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me komw sohte kak dipwahsang kisin lohkpin kan ni mihter en lioal kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me sohte mweimwei udekiong kiris nan paipen sink kan me ulahng sewer line kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwihsang V6AH Radio. Iwe. wasa koaros. I kilelehkihda ni mehlel uwen omw limau. Kadehde limpoak oh meleilei. Ahi ahpw sehse dahme sapwung. Ahpw limpoak e dohsang ie. Ahpw limpoak e dohsang ie. Pwe ma ketipin souweri dakada, Kaselehlie maing ko. Ansou kiset I men wiliandi tohndoadoahk en V6AH iangahki Nan Wehs, oh irail kan koaros me iang wiahda kasdohn V6AH Sign On Theme pahr nekiero, oh wia at tungoal kaping laud ong kupwur koaros me iang utung at tungoal doadoahko. Ma sohte sapwellimamwail utuht, doadoahk wet sohte douluhl pahn kak pweida. A met sansal me pweidahr, oh sapwellimatail Sign On Theme kin patohdo ni menseng koaros, kaskasala lingan en Pohnpei oh tohn Pohnpei unsek. Ansou wet se pahn patohiong nan at tungoal doadoahk en pali keriau, me iei V6AH Sign Off Theme, me pahn kaimwisekihla ehuehu broadcast en V6AH radio station soutik koaros. Oh se men pil ehu peki sapwellimamwail utuht. Pesnes akan de irail akan me kupwurki utungada ni donation de sponsor ong project wet kak mahsenlahng Kenieu Abraham me wie weliepen Nan Wehs ni nempen delepwohn 320-7851. De Yamasada Epil me wie weliepen V6AH ni nempen delepwohn 320-2296 de 2199. De message do nan Nan Wehs Facebook page. Met se men patohwanda ekei kisin clip me pahn patohda nan Sign Off Theme video wet. Kumwail enjoy. Nan Wehwehs oh V6AH men patohwan kalipwa kaping ong koaros me utingadahr V6AH Sign On Theme Video Project me kin ritingada V6AH radio station tepdahr ni Nopempe 15, pahr 2023, oh pahn kin ritingada station nan erein pahr akan me pahn patohdo. Pwehki Nan Wehwehs oh V6AH onopadahr ong wiawidahn V6AH Sign Off Theme Video me pahn kin ritingedi V6AH radio station ni soutik koaros nan erein pahr akan me pahn patohdo. Kaping lap pil doke koaros me men iang utingada, sawasada oh wiahda V6AH Sign Off Theme Video Project me kadoakpe pahn tepda ansou keren. Kaping lap tohrohr ong AA Getaway, Genesis Corporation, FSM Development Bank, MedPharm Medical Clinic and Pharmacy, Pohnpei, oh Black Sand Company ong utuht me sansal ni sawas akan me alehdier. Nan Wehwehs oh V6AH pil patohwan pekipeki sawas teikan sang pesnes kan, ohpis kan, oh tohn wehi unsek. Kalahngan en kupwur koaros. Kalahngan en kupwuren koaros, kumwail kapwaiada mwein sang sapwellime V6AH Radio, kalahngan en Pohnpei. Maing ko, pwehki me patohwan kamwasahla sapwellime broadcast nan ei mwein ni September 29. Mwahu me patohwan pwurodo kemiehla kowe keseiala sang sounpwong James Primo, PPO, kupwuramwail kan sang sapwellime V6AH Radio Pohnpei. Maing ko, me koaros patohwan weliandi kowe Commissioner Management oh tohtohn V6AH koaros, oh patohwan wia tohn sakarada kaping pahn kupwuren Samatail en Ilap, pwehki sapwellime kupwur soulap me pil lel atail kak kaimwisekala sapwellime broadcast nan ei mwein ni September 29. Maing ko, patohwan pil kaping wet ong tohn wehi sehse, pwehki sapwellime kupwuren tohto kan me sansalki sapwellime V6AH Radio Station. Ni ansou wet patohwan wia tohn sakarada pahn kupwuramwail koaros, ong sounpar akan me sapairail kan me patohwan pwarada nan tohn pwukoa, kupwuramwail, maing ko, patohwan kupwurala oh kaisarala nan kupwuramwail. Se pil patohwan lukehiong kupwuramwail me patohwan sapahl V6AH Radio Station ong broadcast en lamalam. A iei met me patohwan wiahki Board, Commissioner, Management oh tohtohn V6AH koaros, patohwan pousehla tohn rahn peren oh popohl ong tohn wehi sehse. Kalahngan en kupwuramwail koaros oh kaselehlie. Maing ko. Met iei Alangen Pohnpei, V6AH Radio, ansou kiset, ritidihsangehr wehi pokon, Delonier Net, Pohnpei, nan pahn deke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio, me wia sapwellimen government en wehin Pohnpei, me patohwan apwal kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar eh tungoal ngihl nan kilohertz 1449, oh kin kehlailki watt 1. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now closing its transmission from Delonier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. PUC ong doadoahk en deiwarawar ni keilen kalelapak akan en Pohnpei. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Keni, tengala pein. I masak. Menlau, tengala mahsen pein. Kang. kelekelepki. Iang wehi pokon. Kumwail ket nan kamweit en sakau en Pohnpei sapahrek wet sang ACES 4. Komw mwahngih me komw sohte kak wia ihmw pahn selen lioal de primary lines kan, ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. 102-103. 50-73. 81-75. 34-45. pahn pweila onope sansalehda, sansalehda. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong wiring en ihmw kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempen delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Feel my kava, pass it Mehlel, mehlel, pepisuanawan. Komw mwahngih me sohte ihmw kak kokouda limwahn kai wair kan de sahl mete me kin poudaki tuhkehn lioal kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2334. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipehiwei sang V6AH Radio. Seri Ansou koaros ni omw rahn. rek soko, ni soko, sapwellimomwi lefkon ko. Re ketin kupwurala me liakaka, sapahrek me tungoal mehkot. Wasa kan me sohte itar nan kupwur akan, re ketin kupwurala. Pwehki re kin pwapwa. Pil patohwan songosong ahi tungoal koahiek ien kamwakidala kupwur akan. Kupwur koaros me karokarongehr, re ketin kupwur mwahu oh keremwel. I maliakaka wet. Keidi kan koaros re karokarongehr, oh ketin seweseier. Pwe ngehi seri sakoahiek. Me patohwan songosong ahi tungoal koahiek ien kamwakidala kupwur akan. Kupwur koaros me ketido nan rahn wet, re ketin kupwur mwahu oh keremwel. I maliakaka wet. Pil patohwan songosong ahi tungoal koahiek ien kamwakidala kupwur akan. Keidi kan koaros re karokarongehr, oh ketin seweseier. Pwe ngehi seri sakoahiek. Komw mwahngih me komw sohte kak wia ihmw pahn selin lioal de primary lines kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kelesila. Komw mwahngih me komw sohte kak dipwahsang kisin lohkpin kan ni mihter en lioal kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. Sunrise 88. Landlord Marosniki. Komwi limpoak e dohsang ie. Komwi limpoak e dohsang ie. Komw mwahngih me sohte mweimwei udekiong kiris nan paipen sink kan me ulahng sewer line kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwihsang V6AH Radio. One, two, three, go! Komw nantihong kin kasuhtik pihl. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni nempen telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Keni, tokolahn pein. Ih masak. Ah, menlau, tokola mahsen pein. Kang. Iang wehi pokon. Kumwail ket nan kamweid en sakau en Pohnpei sapahrek wet sang ACES 4. Komw dehr doahke selen lioal me pwupwidiong nan pwehl. Ma mie iren keinemwe kalelapak, a komw call PUC Customer Service ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. What you gonna do when you feel like this? You know, girl, that I love you so. I got to be good, 'cause I need you so. You know I will cry, but then I will die. Transfer. Komw kin kakunla sapwellimomwi dipwisou kan me kin doadoahngki lioal ansou me komw kin sohte doadoahngki. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. Pwe kehlail seli. Baby chat, the way you girl gonna dance with me. Shake it to the right, shake it to the left. Tell me what you wanna do, turn around, give me some ginger. Come on. Pass me the cover, got my city fool. Hold me together, feel my cover. Pass it around if you let me feel the cover tonight. Pass me the cover, got my city fool. Hold me together, feel my cover. Pass Ketipin kin kirila rahnwet mwalehdi. Met rasehng atail inowo me kauwehla. Me lokolong kiseli, I kin sewese, sewese. I kaukawei me I poakohng uhk. Menlau, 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 ieremen sampah. Nan sampah wet, kowe tekelem, sohte men rasehng weremwe. Mohngiong kin imwisekla, oh dahme kahrehda. Omw lemehda kesihla, I men wehwehki. Oh dahme kin kahrehda, aramas riemen, men kak wiahla eh. I kaudwei me I poakohng uhk. Menlau, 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 iramen sampah kola. Nan sampah wet, kowe tekelek, sohte men rasehng oaromwe. Ketipin kin kirila rahnwet mwelehdi. Met rasehng atail inowo me ke kauwehla. Wilokolong kiseli, I kin sengiseng, sengiseng. I kaudwei me I poakohng uhk. Menlau, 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 iramen sampah kola. Nan sampah wet, kowe tekelek, sohte men rasehng oaromwe. Nan sampah wet, kowe tekelek, sohte men rasehng oaromwe. Mohngiong kin imwisekla, oh dahme kahrehda? Omw lemehda kesiehla, I men wehwehki. Oh dahme kin kahrehda aramas silimen me ke wiahla eh? I kaudwei me I poakohng uhk. Menlau, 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 iramen sampah kola. Nan sampah wet, kowe tekelek, sohte men rasehng oaromwe. Nan sampah wet, kowe tekelek, sohte men rasehng oaromwe. Sohte men rasehng oaromwe. Sohte men rasehng oaromwe. mweredi pwakihada pwihn en lao. Re sapwada doaropman pwe re koledi. Re sapwada doaropman pwe re koledi. Killing our budget. kin kak rong oh kamehlele ie, oh me kahrehiong ie. Mehn kapw koaros. Kin songosong en koasoiong oh me kin kak rong oh kamehlele ie, oh me kahrehiong ie. Mehn kapw koaros. Kin songosong en koasoiong oh me kin kak rong oh kamehlele ie, oh me kahrehiong ie. Mehn kapw koaros. Pohnese. Sokosok. Pohnese. Sakama! Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei elen Pohnpei V6AH, ansou kiset langadahngehr wehi pokon sang Pelenier Net Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449, me kehlailki waht nen nan FM megahertz 88.3, me kehlailki waht 800 nan V6AH Facebook oh YouTube live feed oh nan FSMTC cable TV channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Delanier Net, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC cable TV channel 22.